Hello, loite ho nadam jing u hinam, kei jong Pathen lungsetna jal in kadam in. Tuni khoa kahin bol chu ahile, thinglhang chang kabol ho hi ivet uva, ina kihou khom diu ahi. Mihem hin insung nei le kou tampi kinei henlang, hijongle leiset tahsa mihem hina in nelou in akeng thei poi. Hijeh chun pandemic thu ahin, gamsung lhangsung boina chom chom um jongle, hiche thinglhang chang kabol thei jeh in amasapen Pathen kathangvah e. Chule thinglhang chang hi phaitol chang toh abol dan akikhi in, thinglhang chang hi aga lai le vacha hong in akipang in, igunchu lou le kum khat ikinepna chu athon hiji ahi. Hijeh a chu jingkah khovah lhah lhah le kiche ji a vacha kichang ji ahi. Phaitol chang vang chu vacha honna umlou ahi. Tunin loite ho Pathen phattheibohna hi akimun ahi. Ajeh chu chang akitoh ni le chang chang mu thum, mu li, atam pen a mu gup, mu sagi akitoh ji ahi. Ahin tua hi achang ijat asep ham, ijat asep hitam, sim jou hilou ahi. Hijeh a chu ulsa long a itoh ga hi imu ji teng le kipana le lungmonna a kidim ji. Hiche thinglhang chang hi May lha a kitoh ahin, akitoh ni a pat na avohna ding lhagei isim le lha sagi bep lut ahi. Changlei panga hi mot katu ahin, kimvel a hi changlei pang sia hi mot kaphu ahi. Chule anoi langa hi le, chu hi bepal lei, bepal lei jong mot kom kimvel sa a, alai tah a hi bepal lei khat kasem kit ahi. Loite ho. Chule kamot gave kit u hitin. Hiche hi le mot banana. Sat phat hung hi va. Dei tai hiche jong hi. Ka bepal lei. Tulai tah hi aham, kibol lai tah hi. Mot ho jong ahin hoi thei jin.